mimi. Unataka hata. Unaona vile hizo kuna habari au unajulikana? Kusema hivi. Hii station ni mahali. Unajua si mahali station iko? Na mnapiga risasi juu. Wewe. Ale, sasa. Nimeona kama simu yangu iko hapo. Ndio kwa maana. Mudisema sari, mupige. Wewe, station. Ndio umepoteza. Sisi speak. No, wewe kama ungekuwa umechukua bunduki na ulishima, unakuja unafunguaje kama wewe ni driver? Si ungenikuja kuniongelesha iko hivi na hivi.